Džuma, džuma o dive, džuma, džuma o dive, džuma, džuma o dive, bajrami muslimaneske. Džuma, džuma o dive, džuma, džuma o dive, džuma, džuma o dive, bajrami muslimaneske. Uštime sabaj skoro. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. Hamdi kera amare Gospodare Allahe, ko amen stvorija, ko amen uputingja, hem ko amenge mukla bare nijametija hem blagodatija. Salavat hem selami dži ko amaro manglo pejgamberu Muhammed alejhi selam, lesiri familija, alejhi selam, Allah hem sa o manuša kola ka trudinen pe ko piro hajati te anen o Kur'ani hem o suneti ki praksa dži ko jevmul kijameti, Allahumme amin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Ked kerela pe lafi taro islamsko brak ili nikah, bute manušenge hari ki jakh dikhjola smešno. Mora te priznajna, sose na sikinam dži akana te ava anglo imami, ki džamija, hem te ženina amen. Uglavnom, odova ili ki komuna ili ne. No, međutim, sa odova amenge so hari smešno ili ki jakh dikhjola tikno, mora te džana kaj odova tano inda Allahi azim, ko Allahi si baro hem vredno. Hem odova amenge najbitno. Nebitno sar odova amende ko amare jakha izgledinela, tamam? Javer buti, ked kerela pe lafi taro islamsko brak, islamsko brak ili nikah, isi le nekobor uslovija, šartija, te ovel kabuli ko Allahi, te ovel ispravno brako ko Allahi, i lila amen nekobor buća. Anguni buti si e čhavesiri strana te džal ki familija e čhajaki, to jest e borjaki. Amen odova phena te mangljara, te la vas, sar god. Odova ko islami vikini pe idžab, dejba ponuda, dejba ponuda. Kova i tano prvo uslov, te bi o brako ovela so, kabuli ko Allahi. Dujto uslov ili šart, akava brak e ternengo te ovel kabuli hem ispravno anglal ko Allahi, e čhajakiri strana mora te akceptiril e ponuda so dije e čhavesi strana, e čhavesiri familija. Znači, akala džele mangle, akala prihvatinge. Hem akava ko islami vikini pe kabul. Sose akala duj buća i tane bitna akala? Sose o pejgamberi alejhi selam vakeri kaj nane nikah, nane brak, nane ženipa, bizo izuni taro roditelja. Ili starateli koj e gajla phiravi taro maksumija. Sa o brakija kote avela e bori hem našela, ili džala o čhavo hem čorela, e asavke brakija sine ispravna, nane kabuli ko Allah azze ve dželle. Lese but opasno buti. Maj hajri tano manuš te džal te manglari, okola te akceptiril, hem odova. Akala duj buća. Trito buti, te bi akava brako ovela kabuli ko Allahi, isi nešto so akhardo mehr. Venčano dar ili poklon. Amen hari o Roma slabo džana soj mehr, pobut džana baba hako. O hako e baboso. Ali ko islami, ked kerela pe lafi taro islamsko brak, nikah, anglal ko imami, ki džamija, togaš o baba hako cidela pe ki strana, odova na interesini amen, šaj te ovel maj skupo bori taro 100 mile, na khelel uloga, interesini amen mehr. So si mehr? Mehr tano dar, poklon, hako kaso? E borjako. Hem bordži tano o manuš kova ženinela pe, lake odova te del ili te kinel, sa zavisi e manušni so ka rodel. Ali so najbitno akate te haljova, kaj odova tano lakoro hako, nikaso avereso. Nane baboso, dajoso, kakoso, samo lako. Štarto buti, ili la amen svedokija, normalno. Pandžto buti, te ovel imami ote, akala i tane nesave uslovija, te bi ovel akava brak kabuli ko Allahi. Me verujnava kaj o phrala već nekobor završinge, ačhola amen samo sitna detalija, pa inšallahu teala ka počmina, ama anglal te počmina, mora te džana jekh buti, kaj akava brak lea nane te phena hajgara. But manuša hari lena le ki hajgara. Allah azze ve dželle ked kerela lafi taro islamsko brako ili nikah, ko Kur'ani, verujnena ili na, sar direkt ili indirekt, o brak, nikah, pomimo ko Kur'ani ko prekalo 150 thana. Ked šunea 150 thana o Allahi pomini o brako ko Kur'ani, so razumine? Me razuminava jekh, kaj Allahi mangel te phenel: hej insan, o brako lea nane hajgara. Male lesa magehar. Slično situacija bašo namazi. Ko prekalo 90 tano Allah so vakeri: "Ve akimus salah, ve akimus salah." Namazi kldin, namazi kldin. Sose, mangel te phenel tuke, insan, o namazi nane khelibaske, mora te le le za ozbiljno. Isto buti tano hem baši o braki. Sose islamsko brak? Sose Allah azze ve dželle, tumen džanena but šukar, o Ademi alejhi selam, prvo manuš ki dunja so sine uopšte. Ov kaj sine? Ko dženneti. Tamam. Amen šungjam kaj ko dženneti isi razno šužipa. Tamam? O zidija e džennetesere taro zlato. O betoni ili e phuv, sar god mangen, taro srebro. Miriš maj lačhi, maj šuži nego mošus. Va mošus računi pe ki dunja sar maj lačho miris. Aba o miriš ko dženeti pana pošužo lesta, subhanallah. Abe lačhipa šungjam ko dženeti kaj isi, znači, nane kaj. Ama uzalo sa odova, o Ademi alejhi selam nešto lese falingja. Tamam? Hem dikhela Allah azze ve dželle, dikhela le, ajde te phena, nešto falin lese. Pa dok o Ademi alejhi selam sovol, lestar, taro lesoro maj bangjardo rebro, ikali lese romnja. Te ne bi so, te ne bi ovel, te phena, uznemirimo, te na falin lese, te na ovel tužno. Pa dole Allah azze ve dželle ko Kur'ani phenela, naredini, e vakeri, amen stvorijam tumen taro jekh murš, a lestar lesere džuvlja ikalgjam, hem phenela tari phuv ko razno plemija, fisija tumen stvorijam, hem mukljam maškar tumende razna čhibja, te bi so, jekh uzo javer rahati te oven. Veze, o murš rahati uzi džuvli, a i džuvli rahati uzo murš. Jekh javere potpuninena ili pherena. Veze, o manuš nae rahati bizo džuvli, so god te ovel le. Ako nae le hanuma, nae le romni, džabe lese sa ki dunja. Lese, Allah azze ve dželle te dokjari hem te del svako jekh hajri, hem svako jekh murš mora te džanel jekh buti, kaj keda ženingja pe, odola romnja so lela taro dad, mora te respektirini. Sose? So Allahi azze ve dželle stvorija e džuvlja taro maškar. So mangela akate te phena? E džuvli, o murš tani ki isto deredža. Ked kerela pe lafi taro amelija, delija, sevapija, ibadeti, nagrade ko Allahi, nane razlika ote. Dali jan murš ili džuvli, odova nane razlika. Osim ked kerela pe o murš tano jekh čekri anglal e džuvli sebepi piro zoralipa, ali ked kerela pe lafi taro ibadeti, ki isto deredža sien. Hem nikad, zapamtin, nane džuvli bašo maltretiriba. Isi murša kola mislea kaj Allah azze ve dželle stvoringja len taro pro. Demek e džuvli nane te gazini pe, te maltretirini pe, te marel pe. Isi avdive asavke, nažalost. Ama isi hem džuvlja kola mislinena kaj Allah stvorija len negde akatar taro šero, pa te kaj tuke romni pro šero, ki smisla odolea te preterinen, te nakhaven o granice. Na, Allah stvorija tumen taro jekh kova, eke gja. Dobro, šaj li te počmina? Dobro, kao mora te mukav se nastavim. Sar si o Allah upral? Muhidin. Muhidin. Ja. Allah taro dad? Murat. Prezime? Lušani. Lušani. Dobro. Okej. Sar o Allah tari bori? Nadira. Elvira? No, Nadira. A, Nadira, izvini. Mora li pobuse, me slabo kanenca inum. Me uvek pa hakera baš, ja ne. Da, divno. Dobro, a o anav taro dad? Ahmed. Bisterdan. Znači, na nego, prezime? Selim. Ja. Selim. To neko kraj sima i. Okej. Selim, ja. Ja. E akana. Mangena ekstra svedokija, to je, e čhaven bi, njen tumenge neko sar svedokija, sar tu sar e bori, ili, znači, dovoljno tumen. Isi ekstra svedokija, ja? Si, si. Ko si o svedoko, e? O phral. E borjako. E čhave so? Sultani. Aha, tamam. Sose si svedokija? Svedokija si duje bućenge, te ašunen kaj ola ženin pe tar piro ćefi, piri volja, kaj ni čitalin ko ni zorja, hem dujto te ašunen so si o mehr, so si borjako hako, poklon, so ema rodol, hem fino bi ovol, ako naštija o manuš odma te del la, ako na dogovoringe pe so mangol te ovol, pa ponaodori, keda ko momenti ka del la lakoro hako, svedokija te dikhen kaj dela la lakoro hako, tamam? Dobro. E akana. Muhidin, sian li spremno te ženine tu? Misliv kaj va. Va. Na, ne misliv, ja, ja, ja. Ne misliv, va, mora. Dobro. Šunen šukar o svedokija. Muhidin, dali akava islamsko ženipa si tar turo ćefi, tiri volja, ili te načingja tu to dad o Murati zorja? Ja, tari muri volja. Sigurno? Ja. Okej. Puča isto agjaar e borja, dali Nadira, akava islamsko ženipa si tiri volja, tiro ćefi, ili čhigja tu možda to dad zorja o Ahmeti? Na, mi volja. To ćefi si. Ja. Šungen, tumen so sen svedokija, ko si svedokija? Šundem, ja, šundem, va? Tamam, e, jako. Okej. Muhidin, me na mangav te daravav tu, samo mangav te vaćarav će so ašuđarol tu. Anglal te ni ženi tu, mora te džane jekh taro trin vrste džuvliđe ka perel tuke. Isi holami, arakh tu lata. Isi ljubomorno, pazin tu lata, hem isi patroni, džanea so si. Gazda. Ma mešin tut laki ki dekoracija, save tepike, save si kova, tamam? Znači, na mangav te daravav tu, ama te džane, znači, so ašuđari. Dobro. Muhidin, dali prihvatinea e Nadira te ovel tiri šerijatsko hanuma, hem dali dea amen to lafi anglal o Allahi, kaj tu e Nadira ka mange, ka arakhe respekti laki ka sikave, hem dali ka ispunine tiri dužnost koja Allahi naredini e muršese prema li džuvli? Ja. Šungjen le? Hič ne mislim, hič ne mislim, ja. Posebno, posebno. Ajde, dujto drom. Dujto drom ka puča le. Dali tu, Muhidin, prihvatine e Nadira te ovel tiri šerijatsko hanuma, hem dali dea amen to lafi anglal o Allahi, svedokija si melaikija, kas amen ni dikha, svedokija sijam i amen kola kate tumenca beša, dali, Muhidin, dea amen to lafi kaj tu e Nadira ka mange, ka arakhe respekti laki ka sikave, hem dali ka ispunine tiri dužnost koja Allahi naredini e muršese prema li džuvli? Sar pene? Va. Dobro, trito drom, pa znači ko duj godža mange, nae nešto sigurno. Ja? Sigurno si dička. Niko vaćar tu da ne, ne sa našti param kate. Bilo vengo si mi ko vaćar, va. Daradane, hodža, daradane tu so. Čigane se stresi. Dik se. Dali, Muhidin, prihvatine e Nadira te ovel tiri šerijatsko hanuma, hem dali dea amen to lafi anglal o Allahi, kaj tu e Nadira ka mange, ka arakhe respekti laki ka sikave, hem dali ka ispunine tiri dužnost koja Allahi naredini e muršese prema li džuvli? Va. Kana sa vaćera. Dobro, daragine tu. Hodža, sol tri. Čigane se stresari. Dobro, puča e borja. Dali, Nadira, prihvatine e Muhidine te ovel tiro šerijatsko rom, hem dali dea amen to lafi anglal o Allahi, a svedokija si melaikija, kas amen ni dikha, svedokija sijam i amen akate kola tumencar beša, dali tu, Nadira, dea amen to lafi kaj e Muhidine ka mange, ka arakhe respekti lese ka sikave, hem dali ka ispunine tiri dužnost koja Allahi naredini e džuvljake prema o rom lakoro? Tike bori maj lačhe stajne, si? E maj sigurno, e maj kova. Dobro. O svedokija šunen? Va. Pa čak e bori. Dali, Nadira, prihvatine e Muhidine, hem dali dea amen to lafi anglal o Allahi, dali prihvatine ole te ovel tiro šerijatsko rom, hem dali dea amen to lafi kaj tu ole ka mange, ka arakhe respekti lese ka sikave, hem dali ka ispunine tiri dužnost koja Allahi naredini e džuvljake prema o rom lakoro? Ja. Ja. Ni hala mangro. Ni hala e bori mangro. Ni hala mangro. Džana hadži nešto te čorave. Sa ni džane, kole sa kote ka beše te džane. Dobro. Ni džane. Manda. Ha? Manda, manda vide. Paluno drom puča e borja. Dali, Nadira, prihvatine e Muhidine te ol tiro šerijatsko rom, em dali de amen to lafi anglal o Allahi, kaj tu ole kamange ka respektirine, em dali ka ispunine tiri dužnost ko Allahi naredini e džuvljake prema o romlako rom? Ja. Ja, tamam. E akana, avaja o paluno šarti te bi akava brak ovela kabuli ko Allahi, em ov tano najbitno taro sa dži akana, palo so prihvatije, o roditelja dinge piro bujrumi, olaj tano nešto meher. E bori džanela so si meher, neli, hadži? Ma objasninge. Znači, meher tano venčano dar, poklon. Em e bori šaj mangol so si la ćefi. Šaj te rodol pare, zlato, avioni, kamioni. Znači, dova tano lako, em si la pravo ko dova. Ali amen uvek vaćera, so si maj tikni vrednost taro meher, pobaro bereketi ko brako. Hem odova amende ko Roma dokažingjam više na džanav kozom. So maj skupo džal e bori, maj cara trajin ko brak, subhanallah. Želi e bori 30 milje, palo šov masek o terne uladini, Allah i taraki. I onda manuš pučel sulo, sar sulo, naj bereketi so mange, subhanallah. Ali pali irina amen, lakoro i tano te rodol, te mangel so god si la ćefi, lakoro pravo. Hem uvek phenava, fino si te iskoristini e prilika e bori, nek rodol šukar diso, sose. Kava vaćera taro iskustvo, o murša si cara opasno. Sose. Dok škurin pe, dok pišin pe, dok pendžaren pe, e džuvljake obećin svašto. Čak demek ikalen lake ćeren upral tari havaja. Koga ženin pe? Palo duj čhon. Kana rumil pe struja i sijalica, mrzalin te uklel te minen. Dolese eke peli e borjaki šansa nek mangel so rodol. Dobro. Duj puti si amen pravo te na la za ozbiljno so ka vakeri, o trito puti so vakeri e bori, odova i tano. Kastar mangola, hodža, kastar? Taro tiro rom. Lako, ov tano bordži te del. Kotor sostro ništa? Na, samo to da amen, te mo baba Hako, zar sa amen trebalo? Amen završija. Ja, ja. Baba Hako mukaja, on završija, kana si ko terne. Dobro, angluno drom pučaja e Nadira, so mangel e Nadira sar meher, venčano dar. Momčeke biciklo ču. 1 kilo zlato. Čerma pravo si, so manđol. So mangela e bori? Te šuna? Lira, ama i bari duj te plaćen. Austrijski. Dobro. Šunena, angluno drom, laja sar ajgar. So mangela e lira? Dujto drom pučaja e borja, so mangela e bori. Znači, akana oj, ko akava lakoro, šaj te dodajini, šaj te oduzmini. A šaj te ačhol ko dova so rodol. Dova tano lakoro. Znači, nane len pravo niko te mešini pe. Na, na. Dujto drom pučaja e borja, so mangela sar meher, venčano daro, te ovel lakoro hako. 1 lira, bari duj te pašengi. A šunden? Lira si cikni. Puš so de kotora, hodža. A, duj te pašengi vaćar. Jekh vaćari bori. Nije šunen da će tu. Jekh. Jekh, jekh. Tu nije šunen. Me phenav 10, a moj phenav 10. Dobro, paluno drom e bori so ka vaćeri, odova ka visina. So mangela e bori sar meher? 1 lira, duj te pašengi. Pa si ozbiljno, znači, 1 lira. Ja, ja, tačno si. Jekh bari lira, neli? Tačno. Ama adžike komplet sa, da, samo i lira. A, kana da potpis. Na, so trojila kana. 1 lira duj te pašengi. Pa, ama i komplet, da, da potpis. Hodža, i lira na džala. Abe, džanela pe odova, so manuš koga dža ki zlatara em rodea jekh bari lira duj te kvašengi, ov i kalite, na dela tu ko delija. Dobro. Paranteze te slikol, džan, bađe. Ni džal samo jekh. Ona odori, klasi bašo ženipa, a korom ni mukul vađa. Ajde, Anteki. Sian spremno? Sian sigurno kaj mange ženi? Vallahi. Ako mane vozi, ne znam. Sar te nam, da potpis kaj von, berš te paš duj baška si? O, pa znači, trgulo zindžiri 2 metre. Na, o phral. Hajde, Bruda, kom. Znači, da ove lira tu ka čine, šujani. E, so prihvatija to e svedoko. Ej, najne se buča, so prihvatija to e svedoko. Gotovi kade se kaj. A, si najče buča, čim to sam svedok, ni tu mora. A, ko čao veći na, e. So nane Evropa, tu da li je Afrika, kaj? Ne, na, najče buča. E, so stavlja potpis, kaj najče buča. Socijalne video. Naj problemi su. Ajde, ka kera jekh dova e termini. Hem palo ka bahta kera lenge. Šaj neko anel jekh pani te čhura e termenge nešto gudlo. Se dikhaja Muhidine, ali si nešto sar stres, ma si ki. Pa ja, de, si li da jekh energy nešto? Si be samo, lese. Hocam, šaj pušegja. Tu ja ko to. Ajde. Na, na, znači, kapija, čhorne. Ajde, čhorne, čhorne. Ne pijen. Hurme na angen, ne bi na. Ja? E, pa te si, ale na menge hurme. Ale na menge hurme. A eke si, ale na menge. Šaj akana te završina odma, ova mi dova ko kraja, pa ova ka bahta kera, gotovo. Hodža, bakšiš akana, akana druž posle. Samo bakšiš. Kaj šefi čhave bora, amen, ekstra date de. Dantusa, šaldan? Baba, te si tu, vola, okej. Bora, dantusa dolina. Hodža, neko so kuša. Džana, elhamdulillah, li taš ne dikhav ka gini. Si, ko te graden. E, elhamdulillah, e. Selamu alejkum, čani. Alejkum selam. Dobro, ajde ka kerem akava tabijati, znači, nane suneti, nane ništo, tabijati si. Amala te phanda e dovaja. Ajde, slobodno, pomožin, mazden e Mudjani, ka čhivin ka vresa. Ajde, ajde, prijatelju, ajde, naj khanč. Ajde. Nane khanč, ajde, ušten so duj, ušten. Agja? Ašuđare, teslimu. Ašta, evo, kamermani, hajde, kamermani. Čača ono papa, čača ono papa. O tele čhena gusti ka kušaj kamera kaj sam. Čača nanđi bi ameno bakšiš. Ajde, prijatelj, ajde. Alo. Okej. Hurmi, ali hurmi li na? Ko ana hurmi? Hajde, bismillah. Na, bre, šaj dali na kanal, bakšiš. Hajde, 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 ko džavi hurmi. Čača, ovo, da. Ušten. Ako me apolo Miko, ka? Ja. Ka šuđara, ka čera. Okej. Znači, ja klaki dućana te kinen hurmi. A be ki askal si. Ama. Ake, ake, hurmi, ali. A, čače? Okej. Ama ašta onda okova, kamera ne pravi ašta. Omer, Omer. Hurme sa majlanče, ama hajde, inšallah. Inšallah, tamo, kad. Esi, ajde. Se ni ma džal čhalo. Kere na vali dan džape te hal, na te. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Tu marisna. Hajde, le, činen po kurma, nek pijen se po čaša paj, eto. Hajde, ja te hurma, hajde. Šaj li te kera dova? آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا رب ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا تقبل هذه النكاح بين مهد ونادرة. اللهم ربنا تقبل هذه النكاح بين مهد ونادرة. يا رب العالمين، يا الله, tut molina, tut roda, kabuli te kere akava terno nikahi maškaro amaro phral o Muhedini hem e bori Nadira. Rabbi Allah, to rahmeti, bereketi, mangipa, sloga hem razija maškar akala duj terne, ja Allah. Ja Rabbel alemin, neka ovel akava islamsko nikahi jekh taro sebepi ola duj pozorale ko dini hem popaše tuke ko ibadeti te oven, ja Allah. Ja Rabbel alemin, de len svako hajri, a arakh len taro šeri. Rabbi Allah, bičhal lenge hajrline evladija, kola ka oven ko prvo than tuke pokorna, a poslušna e dajake hem e dadese, ja Allah. Ja Rabbel alemin, tut molina, tut roda, ole dujen taro šeri te arakhe, a hajri lenge te de. Olen tari lošno jakh, ja Rabbi Allah, te durjar kere. Ja Rabbel alemin, oprostin lengere haramija kola kerge, so keren hem so ka keren. Ja Rabbi Allah, de len šužo hem gutlo životo ki dunja te živinen. Rabbi, ma de len musibeti, iskušenje, pharipa kova ola duj našti odova te izdržinen. Rabbi Allah, sar so ka de len te oven baška zajedno ki dunja, ja Rabbi Allah, muk len agjaar da zajedno ko dženneti, ko šužo than. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد. Ko hajri neka ovel tumenge, šaj te bahta keren, znači, ternenge. Džuma, džuma dive, džuma, džuma dive, džuma, džuma dive, bajrami muslimaneske. Džuma, džuma dive, džuma, džuma dive, džuma, džuma dive, bajrami muslimaneske. Ušti me sabajskoro, lošalo dive tano, uraveja najšuži galebija, hem miski tut makeja. Ušti me sabajskoro, lošalo dive tano, uraveja najšuži galebija, hem miski tut makeja. Džuma ke Resuleske salavati pobut anen. Džuma, džuma dive, džuma, džuma dive, džuma, džuma dive, bajrami muslimaneske. Džuma, džuma dive, džuma, džuma dive, džuma, džuma dive, bajrami muslimaneske. Ke džuma koro dive, čitin Suretul Kehf, zaštita taro Dedžali, agjaar phengja o Resuli. Ke džuma koro dive, čitin Suretul Kehf, zaštita taro Dedžali, agjaar phengja o Resuli. Džuma ke Resuleske salavati pobut anen. Džuma, džuma dive. Ko palune dive, ko leskoro dživdipe, mukha hem pharipa ko šero setingja. Vakti namazeske, ama ov našti uštel, Gojlije sahaben ka vodinel. Tari Aiša rodel, haberi te ingarel, o Ebu Bekr imami te ovel. Nikoj na džanel Resuleja so ka ovel, darana le ma te našaven. Ja Resulallah, ka ovel i nasibi, to nurlandimo muj te dikhav ko ahireti, taro tiro vas pani ko audi te pijav, hem ko dženneti te ovav tiro komšija. Hem ko dženneti te ovav tiro komšija. Sallallahu ve zade sena alejke ja Resulallah, ja men bihuda esraru hayat, işfa lena ya habiben lillah. Sallallahu ve zade sena alejke ja Resulallah, ja men bihuda esraru hayat, işfa lena ja habiben lillah. Palo nekobor dive o dukha barile, alo vakti o Bilali ezani te del. O ashabija kedime Resulea džikeren, a ov taro dukha našti te uštel. I Fatima ked šungja ko leskoro udar resla, kede Resule dikhla te rove. Azze ve dželle fi ešatri baqi. Kas o Allah azze ve dželle opskrbini sa bogobojazna romni. Zaista ov ole pomožija ekvaš dini. Feljetteki, neka daral kotar o Allah za jekh aver polovina. Znači, akava hadisi mothoj amenđe, znači, opširno, precizno, kas o Allah opskrbini bogobojazna žena, pomožija le ko ekvaš dini, neka daral kotar o Allah za dujta polovina. A ko hadisi kova prenosini Imam el-Bejheki, ko po delo Šu'b el-Iman, vakeri oto pejgamberi sallallahu alejhi ve selleme: "Iza tezevvedžel abdu fekad istekmele nisfe dinihi." Keda ženini pe o muslimani, upotpunio pola vere. Akava hadisi tano, znači, jekh kratko, hem ov te svatini pe, mora okova hadisi so vakeri o pejgamberi, malpre so vakerđum, ote značini ko ženini pe bogobojazna, a kate avela o hadisi svako. Ali nane adžihare, iako o pejgamberi vaćeri. Jer učenjaci vakerena, o hadisija keda tane slična, lela pe okova kova tano podugačko hem poprecizno, kova, znači, tefsirini akava hadisi malpre so vakerđum. Jer nane svako muslimani kova ženini pe, sar te vakera, upotpunija ili arakhja polovina vere. Jer kozom phralja ženinena pe, kola sine len namazi, džuma, bajram. Ama keda ženija pe, nema ni džume, nema ni bajram. Isi pherdo esavke. Odolese o hadisi lela pe okova ko Imam Hakim, kaj o pejgamberi vaćeri, koga Allah opskrbi bogobojaznom ženom, e onda ov upotpunini ekvaš o dini. Imam Ibn Hibban, Taberani hem javera prenosina hadisi kotar Sa'd ibn Abi Vekas, kaj vakeri o Muhammed sallallahu alejhi ve selleme: "Erba'u mine sa'ade." Štar buća rahatluk, sreća e mu'minese ko dunjaluko. Prvo so vakerđa o pejgamberi: "El mer'etun saliha", ispravna, bogobojazna romni. "Ve meskenu vasi", prostran stan, baro čher, šukar čher. "Ve merkebul heni", udobna jahalica, šužo tamafili, znači šužo vordar, šaj Mercedes. Hem vel džaru salih, i dobar komšija, šukar komšija. Znači, akala štar buća e mu'minese rahati ko dunjaluko. A štar buća lošno po jekh mu'mini, lošno romni, lošno komšija, rumime vordar, hem tesan stan, hem tikno čher. Isi jekh hadisi kaj vaćeri o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ko imam Ibn Hibban, Taberani, kotar ashabi Abdullah ibn Mesud, vakeri o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: El mer'etu avra. I džuvli tani sva e stidna, ka vakera. Iza haredžet fi bejtiha, keda ikljola kotar po čher, istešfaha šejtan. O šejtani ulepšini la, kerela la te ol pana pošuži. Ibn Mesud prenosini akava hadisi. I ov vakeri amenđe so značini akava hadisi. Ki predaja ko imam Ibn Šejbe vakeri: Ve kale leha inneki la temurrine bi ehadin illa ve kad vudžibe biki. Tu na ka nakhe ni uzo jekh murš, ni uzo jekh murš, a ov te na ovel zavidimo, znači začudimo te šužipnjaja. I vakeri Ibn Mesud, i onda oj ovela pana pooholo. Znači, pana poviše olakoro kibiri, znači, ovela la odija džuvli, keda, znači, ikljola avrijal, znači, a nane la hidžabi. Propisno, jer vakerena učenjaci, e džuvljakoro hidžabi tano prvo olakoro čher. Hem keda ikljola avrijal, valjani te ovel okova dujto hidžabi. O Allah vakeri: "Ve karne fi bujutikunne ve la teberridžne teberrudžel džahilijetil ula." Hem ačhoven, boravite u svojim kućama, hem ma huljaven tumen sar huljavena pe ine o paganke ko vreme džahilijet. Hem akaja ine osobina kotar sa o pejgamberija. Znači, te oven stidljivo, te učharen pe, te prikrinen po trupi, po telo. Isto ađahar Adem alejhi selam. Amen džanaja ko Kur'ani avela keda alo paše ko okova kaš. Fe ekele minha, hem halja kotar odova kaš. Fe bedet lehuma sev'at, hem onda keda halja odova kotar o kaš, odija voćka, sikavdile oleser ladžutne thana. Sar kazna, jel tako? Dok avdive i manušni te sikaj po telo, po trupi, te huljaj pe mini suknja, odova avdive sar pohvala. Ked već jam ki suknja, jekh hodža vakerđa, poslanco, poštovani džemate, harami tumare čhija te ikljon ki ulica ki kratka suknja. Ked jekh džematlija: dobro hodža, ali i tvoja ćerka izlazi u kratkoj suknjici. Jeste, ali njoj stoji. Jeste, ama olaće bešela šukare. Jer o manuš tano uvek spremno pese te arakhi izgovor, dok pe phralese našti te arakhi. Hari lese teško odova. O manuš pese nae problemi, uvek arakhi peske izgovor. Sar jekh phral avela maje vakeri, živini ki Nemačko uzo mande, i vakeri, počmija te ćerel but baro ćher, šundilo ko Roševac, ki Ferizaj. I me vakerava lese: mo phral, sose odobohar but baro ćher, pa me štar murša isi ma. Ako, elhamdulillah, nek trajnen. Alo isi le jekh phral, ov ki Srbija, ov ko, ama peske arakhla izgovor. Me isi ma štar murša. Pa dobro, štar phralja šaj te živinen ko ćher. Ama štar jetrve ne verujem. Al dobro. Znači, ov pese arakhla izgovor. Uvek o manuš pese nae problemi. Ov jekh phral isi le, pa nane zajedno. A štar murša isi ma. Hem baro ćher ćerela. A on sa ki Nemačka barile. Akana me hari, haj pana jekh, pa šaj kerina ma. Isi jekh film ki Srbija, ki Jugoslavija, šaj džanena, Tesna koža. Šunđen. Isi Pantić hem o Šojić. O Šojić, direktor firme, so isi le akate sar brikja, pamtinena šaj. I ki jekh scena vakeri lese o Pantić: Mučkao si, Šojiću, ideš u čorbu. Jel tako? Ov na negirini, prihvatini, ama rakip se izgovor. Sar amen ko islam hem on, dikh svugde odova. Vakeri: Jeste, kaže, mučkao sam, ali u skladu sa propisima. Znači, nije negirao, ama rakljap se izgovor. I uvek, kaže, harum muslimanija. Znači, amen ki tema sine da tano razgoličavanje te huljaven pe odova kazna, nane pohvala. Jer ov halja kotar dženeti, jel tako, so ine zabranimo, i o Allah za kaznu sikavdile olestar ladžutne thana, pa o Adem počmija te čhivel se lišće kotar dženet sar te učhari pe, jel tako. I odolese isi jekh ajeti kaj o Allah vaćeri: فإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Keda ka roden kotar o džuvlja nešto, roden odova pali perda. Sose, phralalen? Jer o srce na ka željini, na ka mangel, sa dok i jakh na dikhela. Ova vaćerena učenjaci, nemoguće o srce nešto te mangel, sa dok i jakh na dikhela. Jer o Allah vaćeri dalje ko ajeti: ذلك أطهر لقلوبكم وقلوبهن. To je čišće za vaše srce, hem za olengoro srce. Jer ovela sar i ulema vakeri. Prvo džala, znači, o pogled, posle o asajba, posle selam, kelam, posle avela o termini, hem o harami. A akava vaćerena učenjaci za akava, odova tane o šejtanske stope. A o Allah vakeri: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. O tumen so verujnena, ma phiren, ma sledinen šejtanove stope. Jer adžihar o šejtani pričini ko manuš. Nikada na ka avel o šejtani ko po obliko sar čače. Hem te vakeri: Hajde mancara ki halka širka. Odova i nemoguće, jer niko na ka mangel te sledini. Nego o šejtani kotar vredno buti igari tu ko pomanje vredno buti. Kotar pomanje vredno buti igari tu ko mubah, kotar mubah igari tu ko mekruh, hem sa dok anela tu ki olesiri zadnja destinacija, a odova te kere širk Allaheske. Neuzubillah. Jer o šejtani nane nikad zadovoljno, sa dži ko krajo na anela tu širk te kere e Allaheske tebareke ve teala. Ako anđa nekas ko akava stanje, odova značini, znači, večni džehennem. Znači, o manuš na samo te prikrini pe, te učhari pe i romni kotar avera manušna, nego hem kotar o džinija. Sar avela ko Imam Tirmizi, kotar Enes ibn Malik, vaćeri o Muhammed sallallahu alejhi ve selleme: ستر ما بين أعين الجن وعورة بني آدم إذا وضع أحدكم ثيابكم أن يقول بسم الله. Perda ili zastor maškar o jačha kotar o džinija, hem ladžutno than kotar o čhave kotar Adem alejhi selam, keda neko tumendar huljavi pe šeja, te vakeri bismillah. Znači, o manuš ili i manušni, keda avela ko dova stanje te mora te huljavi pe šeja, te na dikhel o džini, mora te vakeri bismillah. Ako na vakerđa, vakerena, znači, vojske te gledaju. Sar o Allah so vaćeri ko Kurani, jel tako? Tumen oli na dikhena, a on i vojska njegova tumen tako dikhela. Ali o manuš ako vakerđa, znači, bismillah, onda, znači, o džini na dikhela. Pana jekh događaj, se me lela nakhlum hari o termini. Sine jekh sudija, kadija. Ov isi le bari škola, tako, ko islam džanaja, Ebu Lejla, ko vakti abasiska vladavina keda sine, hine jekh halifa Mensur. Sine but zajedno, znači, but bliska olea. I ov vakeri akava kadija kotar najčudni događaj so desija pe maje, jekh dive raćate skoro ulo, bešava ki sudnica i khuđe duj džuvlja. I jekh jekha gorinena, vaker tu, phrav tu, na, hajde počmin tu, i me uštijum, pištijum soj tumenca. Pa počminđa jekh poterni te kerel lafi, vakeri: Akija tani mi tetka, kotar mo dad, znači phen kotar o dad. Keda nakhlja mi daj mo dad, oj man lelja, odgaja ma, sa maje šukar ćerđa. Keda bariljum hari, alo jekh kotar kakoso čhavo moklo, hem zaprosija ma. Lelja ma romnjaće, hem oj dija ma. I nakon izvesno vreme, oj dikhlja so me but šukare živinava me romea. Da ov but šukare ponašanje isi le, poželela gaje za svoju ćerku. Želija posle mo rom, sose na lelja olake čhija. Pa ukrasija pe čhija. Ćerđa la, znači, šminkela te ovel pošukar, hem ikalđa la anglo mo rom. I mo rom keda dikhlja la, manglja odma te ženini la. I mi tetka vakerđa: Ako hoćeš, ako mangea mi čhaj te ovel ti romni, isi jekh uslov. Savo uslov? O razvod kotar ti romni so isi tu, te de ko me vasta, me olake te vaćerav. Dobro, prihvatinava. I jekh rat avela maj mi tetka. Hem vakeri maje: To rom mangela te lel me čhija pese romnjaće. A to razvod dija maje ko vasta, ti si razvedena. I ki jekh dive rat srušija pe celo mo dunjaluko. Našalđum me šukar rome, hem našalđum mi tetka, mi familija, nane više tetka, tako, nane više familija. A me romnjakoro, me tetkako rom, olakoro tetino amen vakeraja, sine ko drumo. A ćerđum ov te irini pe, pa me namestinđum ma, šminkinđum ma, znači šukare ulepšala sam se sar e romese, hem ikliljum te adžićerav ole. I zavela sam ga. Pa ov manglja odma te ženini ma. Pa me phenđum: Uslov man te le, o razvod braka te romnjaće te de ko me vasta, me olaće te mothovav. Jer mora te mekel, nane dozvolimo o rom te ćeri e romnja, hem olakere tetka ko islam. Znači, zov i zov ola mora te razvedini. Ama oj rodija na samo odova, nego razvod braka te de ko me vasta. Pa dželjum ki mi tetka, hem vakerđum laće: To rom mangela man te ženini, a to razvod dija ko me vasta. Tu sijan razvedimi. Pa astarđa pe o sudija kotar šero hem uštilo ko pre, keda oj lese: Beš, beš, amen samo so počmijam. I o kadija bešlja. Vakeri: I me adžihar živinđum me romea, akana akava dujto rom, olakoro tako reći tetino, dugo živija, a ov ine but barvalo. Nakon izvesno vreme, ov mulo, rahimullah. I oj nasledija pherdo bogatstvo lestar. Pa ali tetka zahtevala, znači oj rodinđa hari kotar odova bogatstvo. Dok oj olaće vakerđa: So tu mangea, tu, ov tut muklja, i tu nane tu nisavo pravo. Dok i tetka sine but uporno. Bišalđa, znači, manušen. Hem jekh dive bišalđa, hem okova olakoro rom bivšo so ine, so ićeri akana tetkakiri čhaj, tako. Keda ov alo, isto zahtevija, znači, te del e tetkaće nešto kotar odova barvalipe, hem keda dikhlja ola, nakon izvesno vreme, raznežija pe. Hem setija pe okola dive so nakhle zajedno. I ov osetija odova, hem vakerđa olese: Dali bi tu man vratinea? Sar na, bi vratinava tu odma. Na, vakerđa lese: Uslov, tu man te vratine, te romnjako razvod te de maje ko vasta, me odova laće te mothovav. prihvatinava. I oj na dželi ki tetka ki čhaj, nego dželi ki pitetka. Ola isi la buti. I vakerđa laće: Mo bivšo rom so tano akana to rom kotar ti čhaj, mangela man palem te irini. A razvod kotar ti čhaj dija mae ko vasta. Ti čhaj tani razvedimi. O sudija uštilo, vaćeri: Pa dobro, so mangena tumen mandar akana, savo pitanje isi tumen? E akana počmija te kerel lafi i tetka. Vaćeri: Hel jedžuz, dali akava dozvolimo ko islam, o kadio, uvaženi kadio? Pa me na dikhava nisavo smetnje. Tu prva počmijan. I on džele. I akava sudija dželo ko halifa te vaćeri lese najčudni događaj. Keda vakerđa akava za halifa, o halifa vaćerena: Adžihar rasandilo da počmija e prencar te phuvel ki phuv. Hem vakeri: Vallahi, ked jekh phral averese hanela jama, ov kokori khuvela ko dija jama. A što se tiče ova žena, upala je u more. A akija romni miš khuđa, taseli ko more. Pa me ka vakerav ko kraj samo i dova so pejgamberi sikađa amen: Barakallahu lek ve bareke alejk ve džema'a bejnekuma fi hajri. Akija jekh kratko dova o pejgamberi ine kerela ked neko ženini pe, oj značini o Allah te del bereketi e romese, hem te del e romnjaće bereketi kotar o rom. Učenjaci vakerena odova značini te ovel korisno jekh jekhaće. Hem o rom e romnjaće, hem i romni te ovel e romese. Ve džema'a bejnekum fi hajri, hem o Allah azze ve dželle te spojini len uvek ko hajr, ko šukaripe. A ulema vaćeri najšukar hajr tano o islam. Molina Allahe azze ve dželle te mukel upro akava brako po bereketi, po rahmeti, te del len šukare čhave kola ka oven imami amenđe. Ve ekulu ma tesmeun, ve estagfirullahe li ve lekum ve lisairil mu'minin min kulli zenbin festagfiruhu innehu huvel gafurur rahim. Allah azze ve dželle te del svako hajri phralese so trudingja pe zaista, šužo dersi, ama e tema i tani esavki kaj zahtevini, ked kerela pe lafi taro ženiba, mora te kerel pe lafi hari poduže vreme, keren halali, Allah te nagradil tumen ko tumaro sabri, me verujnava kaj o phral čak akava dersi skratingja. Tema i tani esavki, ma astaren kusuri, jer kozom god te kere lafi taro ženiba nikad nane dosta. Džanava kaj sen bokhalilja, amen da bokhalilam, inšallahu teala, jekh ilahija, palo odova, isi amen pana duj phrala, ama ma daran. Odola duj phrala, piro vakti alo ekvaš ka ulaven, inšallahu teala, hem ko vakti e večera tati ka resel. Buda, samo jekh. Samo jekh, samo jekh. Hem nešto kratko, ma kanale paš. Sini mange ki tute than, ki Mekame te avava, moj ihrami me te uravava. Lebejk Allahumme lebejk te vakera. Sini mange ki tute than, ki Mekame te avava, moj ihrami me te uravava. Lebejk Allahumme lebejk te vakera. Vakti hadžisko ked avel, o than manastarel, umre dinđum but me, umre dinđum but me. O vakti taro Allah, mo vilo i ki tute sekova vakti hem ver. Isi li mange than ki Meka te džav, mo ihrami te uravav, mo muj mange te asal, mo muj mange te asal. Isi li mange than ki Meka te džav, mo ihrami te uravav, mo muj mange te asal, mo muj mange te asal. Kjabe but šuži sian, šužipe taro Allah, mo vilo i ki tute sekova vakti hem ver. Kjabe but šuži sian, šužipe taro Allah, mo vilo i ki tute sekova vakti hem ver. Kjabe but šuži sian, šužipe taro Allah, mo vilo i ki tute sekova vakti hem berš, sekova vakti hem berš. Kjabe but mangava tut, tu jadidžina man but, but manuša tute aven, kibla sian amenge, kibla sian amenge. Kjabe but šuži sian, šužipe taro Allah, mo vilo i ki tute sekova vakti hem ver. Kjabe but šuži sian, šužipe taro Allah, mo vilo i ki tute sekova vakti hem ver. Oven saste, čhavale. Samo jekh duj minutija, pošto phrala ukujinge jekh ilahija, subhanallah, taro hadž. Dingja ma godi ko jekh slučka so šungjum, duj minutija samo. Jekh pendžardo daija, jekh berš dželo ko hadž. I ko hadž, džanena o hadžije kola sine, isi amen džemeratija. Isi amen tikno, maškarutno hem baro. Hem ko svako jekh džemerati frdena pe bara. Ama tegani o manuša valange arakhisale ko than ko baro džemerat. Keda akava daija alo ote, hem uzal peste dikhela jekhe manuše taro phuvja, te phena, manuša kola živinena hari dur tari civilizacija. Phiravi peja jekh bari kutija. A ani kutija so ka dikhe, baro bar. Ko džemeratija frdena pe bara. Alo daija hem phenela: Phrala, kava i tano baro bar, phenela. Ka pharave da jekheso šero, problemi akava. Na džala agjaar. Irini akava manuš lese, phenela: Na, phenela, tu na džanea. Baro džemerati, baro šejtani, baro bar džala. E kana ka irini, ja Rabbi Allah, raspravini le. Ma, phenela, ka pharave da jekheso šero, ma ker agjaar. I nese dok ov olea raspravini, keda akana ko manuš irini e daijase, ej, pa me tut džanava. Ked phenela me tut džanava, akava ano peste o daija raduingja pe. Alhamdulillah, bi si negde akava dikhlja ma ki televizija, se pendžardo i tano, dikhlja ma negde ki televizija, šungjam o dersi, ka kandel ma akana, naj te frdel o bar. Ked irini akava o imami, o daija pučela le: Pa dobro, koj sium me? Kava hola: Me, tu sian i mišo phral taro šejtani. Ked irini kova dujto, be. Sar te džanel tu miš keda ov živini ukuri, na ele televizija, nikad na dikhlja tu, tu dikhlja te ačhavele te na gadžine šejtane. Muk le miš, nek pharavi da ke slušel. Allah te del svako hajri. Kana inšallahu teala, phralalen, pana hari molina tumen bašo tikno sabri, o phrala čačipase ka trudinen pe te skratinen. Ukoliko produžingjem, nakhavgje o vreme kova dingjam len, o džani ki kalendar akata tari mikseto o kabeli. Hajde, inšallah, kana amaro phralo o Eštrefi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد. I zahvala, phralalen, sastavno pripadini Allaheske tebareke ve teala, kova so stvorinđa amen ko najšukar način hem kerđa amen sledbenikja taro akava uzvišimo dini, kova so i tano jedino prihvatimo dini ko Allahi tebareke ve teala. Hem o salavatja bičhala amare najmangle pejgamberiske Muhammediske alejhi salatu ve selam, leske časno porodicake, eshabijenge, tabiinjenge, hem sa okolenge kova so ka sledujnen lesko sunneti dži ko jevmel kijame. Allahumme amin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Me bi iskoristinava prvo i prilika te častikerav akava bijav amare phraleske Ahmetiske, Allahi subhanehu ve teala te del le berećeti. Hem molina Allahi azze ve dželle, akava ispratibe so kerol, te ovol akava sebepi či leski čhaj hem lesko džemudoro, te oven sledbenikja taro akava dini, hem te oven ko hajri akale ummetiske, hem molina Allahi azze ve dželle, Allahi subhanehu ve teala te obskrbinol len hajri evladjenca, ja Rabbel alemin. Phralalen, posetinkerena amen ko Allahi azze ve dželle, hem amen molina Allahi subhanehu ve teala či te povećinol lengoro imri, ja Rabbel alemin. Phralalen, me kotaro sa odova so spreminđum, inšallah, ka vakera samo jekh hadisi ka pomenina. Jekh hadisi kova so prenosilo amenge Uthman ibn Affan. Ama akava hadisi araćhola ko Buhari. Hem kotaro akava hadisi, phralalen, amen haljovaja i bari gajla so sine le o pejgamberi alejhi salatu ve selam premal amende, premal leskoro ummeti. Bi molinava tumen, phralalen, samo harica, na ka duglačinav but, samo akal 5 minutja, ali zaista akava i tano but, but vredno hadisi. Bi molinava tumen samo 5 minutja, inšallah, keren sabri, šunen akava se zaista but baro vredno hadisi tano akava. Džezakumullahu hajran. Znači, phenol, prenosilo akava o Uthman, hem vakerol, kale li en-nebije sallallahu alejhi ve sellem, phenđa mange jekh dive o pejgamberi alejhi salatu ve selam, ikra alejhi min el-Kur'an. Phenol, čitin mange Kur'ani, čitin mange nešto taro Kur'ani. Pa phenol leske, subhanallah, kultu ekra alejke vel Kur'anu unzile alejk, me te čitinav tuke Kur'ani, a o Kur'ani alo tuke, sar šaj odova. Phenol, ikra, čitin, se me isi ma ćefi te šunav Kur'ani. Isi ma ćefi te šunav Kur'ani. Pa phenđa, počminđum te čitinav tari suratun Nisa. Počminđum te čitinav kote sura Nisa. Dok na aljum ko ajeti kaj phenol Allahi subhanahu ve teala: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Phenol o Allahi azze ve dželle, ko akava ajeti phenol, svakone ummetiske amen ka ana jekh svedoko protiv lendar. Pa ka ala hem tut, ja Muhammed, svedoko protiv lendar. Znači, o Allah subhanahu ve teala ka lol sar svedoko e Muhammedi alejhi salatu ve selam protiv amendar, phralalen. Protiv amendar. Hem tumen džanen, ako o pejgamberi alejhi salatu ve selam i tano svedoko protiv tumendar, protiv amendar, te džana da onda ka amen čačemaske inam našalde. Ali savo sebepi, kana šunđa akava ajeti o Muhammedi alejhi salatu ve selam, phenđa: "Emsik, emsik." Phenol: "Ačhov, ačhov." Phenol: "Hem dikhlum leske jakha sar perena jasve." Dikhlum leskere jakha sar perena jasve, hem kana pučlja le soske rove, phenol: "Ka ovav zabavimo, ili pa ka ovav moralno, ka ovav, znači, ka ovav ma akava sar obećanje i tano mange akava, da me ka valjani te svedočinav protiv mo umeti." Protiv mo umeti. Pa o Allah subhanahu ve teala ko jekh aver ajeti vakerol amenge sar o Allah, sar o pejgamberi alejhi salatu ve selam ka potvrdinol akaja buti. Ko ajeti kaj vakerol Allah subhanahu ve teala: "Ve kale ar-rasul." Hem ka vakerol o Muhammedi, o poslaniko alejhi salatu ve selam: "Ja Rabbi, inna kavmi ittehadu hadal Kur'ane mehdžura." Ja Rab, zaista mo umeti mukhlja, durjerandilo, hem na interesinđa pe bašo akava Kur'ani. Haljoven? Soj buti? Znači, phrala, so manglum akaleja te vakera, i so manga, savi i pouka taro akava. I pouka, phralalen, i tani, subhanallah, pogotovo ko posledno vreme. Posledno vreme, dikhaja ko Facebook, samo iklona sadake, svako kerol live, svako kerol nešto, trudini pe i tako dalje, neli? Ali nane svako puti buti, ajde me te kerav hajri. Nane svaki buti hajri, hem ako dičhol hajri. Soske? Prvi buti, mo phral, či te ovol jekh buti prihvatimi ko Allah azze ve dželle, duj stubja, duj uslovja. Prvi buti valjani či o Allah azze ve dželle te ovol zadovoljno odole buća, hem odoja buti te ovol prema o suneti pejgamberičko alejhi salatu ve selam. Neli? Zamislinen, phralalen. Me uvek kana vakera, sar me, sar avera phrala, nane nikaske, vallahi, te čalava ko šero ili te ponižina. Nego amen i tane sa jam dužne, prvo te da savet, te savetikera amen kokore, pa averen, pa averen. O saveti, phralalen. I tane, subhanallah, but manuša momentalno dena zori ko sadake, dena zori ko te pomožinen averen, kana ka dikhe, subhanallah, ov na klanjinol namazi. Kana ka dikhe ko teravije, ov iklol, pijol cigara. Kana ka dikhe, subhanallah, ov ko bijav ki muzika uživinol. A katar mučinol pe, znači, celo vreme te kerol hajri. O mo phral, amen valjani jekh puti te kera hajri kokori amenge. E prvo hajri kova so valjani te kere tuke, mo phral, i tano te poznajne te Gospodari, koj tano to Gospodari, te na kere leske širk hem kufr, hem te klanjine o namazi, o mo phral. Vallahi, vallahi, hal tumenge sovli upro Gospodari. Sa, ker so mange, ali ma pojdin ko Allahi bizo namazi. Ma dža ko Allahi bizo namazi. Kobor manuša, avol o vreme klanjina po namazi, o manuša niklen avri, dujroven taro džemati, hem o manuša falinen pe, ola bešen avri, keren peske lafi, muhabeti, pijen cigare. Zar akava i tano jekh sifati taro mu'mini, taro verniko? Džanen, phralalen, da isi idžma, znači, ko sahabija sare hine jasne, ko jekh mišljenje, da okova manuš kova so na klanjinđa o namazi nane muslimani. Vallahi, na vakerav me adava. Hem beršencar šuna hodžalarjen, šuna islamske učenjakjon, kova so vakeren, bi ovola man ćefi te arakhav jekh ekvaš, jekh ekvaš dokaz da jekh manuš bizo namazi ka huljol ko dženneti. Ekvaš o dokazi. Posle, dujti buti. Amenge sar narodo romano, nane amen više izvinjenje ko Allah Azze ve Dželle. Nane amen izvinjenje, nane amen džandipa, nane amen kasar te sikljova, nane amen kaj te dža te sikljova. Odova vreme više nakhlja. Odova šaj dža te vakera angleder o 20 berš. Ali avdive amen našti više vakera, vallahi me na džanđum da o namazi tano stup e verako. Vallahi me na džanđum da o namazi tano farzi, mora te klanjinol pe. Odova nane više nigde. Odova našti više, subhanallah, odova vreme više nakhlja, mo phral. Dži kana, subhanallah, ka valjan te oven o hodžalarija moralne, te džan ki dženaza, te klanjinen i dženaza, ko krajo ka šune, o manuš na falinđa pe, ov na klanjinđa, na ine so klanjinola sine namazi. Dži kana, ja ahi kerim. Ker šukaripe kokori tuke, muk o sadake, muk o umre, muk o hadž, hadžija, džal ko hadž, iranol pe, na falinol namazi, ja Rabbi selam. Muk sa, o mo phral. Muk i sadaka ani Kosova, ani Srbija, ani Makedonija, muk sa. Klanjin o namazi. Ker šukaripe kokori tuke. Ker šukaripe kokori tuke, odote kaj ka so klanjine o namazi, ja ahi. Ka pučen o džehennemlije: ما سلككم في سقر؟ So anđa tumen ko džehennemi, ko jekh than kova so vikinol pe Sakar? قالوا لم نكن. So? Na sijam sine kotaro so? Kotaro davedžije, na sijam sine kotaro hadžilerija, na sijam taro umradžije, na sijam sine taro kola so dena sadake? Na, na. Ka vakeren: لم نكن من المصلين. Na sijam sine taro namazdžije. Na sijam sine taro kola so klanjinena sine namazi. Odoleske, phralalen, mo saveti ratutno tumenge, hem sarinenge, sa keren, samo o namazi ma muken. Sa keren, samo o namazi ma muken. Odoleske roda taro Allah subhanahu ve teala, te kerol amenge manglo o namazi, te kerol amenge manglo o namazi, pobuder se o dživdipa so isi amen, ja Rabbil alemin. O Allah subhanahu ve teala te del bereketi tumenge, te del bereketi akale duj, akava par so ka ženinen pe, hem molin Allah subhanahu ve teala, či lengo životo te nakhol namazija, ja Rabbil alemin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Dikhen e Devlesko hajri. O Allah azze ve dželle te nagradini amare phrale, kolesoro trud hem kolesoro skratiba o ders. Inšallah, o phrala irinena večera, nane nisavo problemi, ka han amenge maro, inšallah. Ali samo molina tumen, ma keren lafi maškar tumende, o phral o Skenderi, inšallahu teala, ka završini, panda ov si paluno, hem palo dova ka ola amen hari ilahije, inšallah, tek pa. Ali samo ma keren lafi, večera iranela pe, rahati sien. Bujrum, šejh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد. I zahvala pripadinol jedino Allahiske tebareke ve teala, amaro gospodari, amaro stvoriteli, okova so dola amen rizk, Okova i tano so prihvatinđa le, ko prihvatinđa le, ov ačhol amaro gospodari, na prihvatinđa le, ko na mangol te prihvatinol le, ali ipak ov ačhol amaro gospodari. O salavati bičhala amare pejgamberiske Muhammediske alejhi salatu vesselam, leske porodicake, sahabijenge hem sa okolenge so sleduinen feja islam dži ko palano dive. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh, phralalen. Phenđe mange te na kerav but dersi, ama mange hine zori samo te avav dži akate. Phralalen, sar prvo ka kera hajriske amare phraleske akava muhabeti. Molindoj Allahi tebareke ve teala te dol ko akava brak berećeti, ragbeti, te dol uspeh, te dol sloga, hem pogotovo, phralalen, te dol sloga e mikjenge. Savdive but falinol akava. O Allah ma te kerol amen odolendar, ali but o miko e mikoja našti dikhol pe. A zamislin, subhanallah, unukja isi len. Odova i but bitno te roda kotro Allah tebareke ve teala. Phralalen, jekh kotro nasvalibe, kotro vilo, so šaj panda na šunđam. Nasvalibe kotro vilo. I te phane to vilo avere džikasa, a na e Allahija tebareke ve teala. Šunen šaj akava u početku ka ovol harica, sar te na razumin, ali molina Allah azze ve dželle te ovol amenge jasno so manga te vakera. Te phane to vilo e avere džikasa osim e Allahija tebareke ve teala, phralalen. Baro iskušenje. Baro harami ko Allah tebareke ve teala te phane to vilo avere džikasa osim te Gospodarija subhanehu ve teala. Dži ko ka mislino te phane to vilo avere džikasa osim e Allahija i tano ko tirbe, te dža ko teče, ko kaburja, na, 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 na. Amen manga te vakera aver diso. Džane so značinol te phane to vilo avere džikasa, mo phral, a na e Allahija? Šunen o objašnjenje sar objasninde o džande, o alimija. Hem o alimija vakerde. Sa so tu našti ka zamisline to životo bizo dova manuš ili bizo dija buti, tu vezinđan adale bućaha to vilo, a na e Allahija azze ve dželle. Kobor manuša avdive, kada primere te razumina, kobor manuša avdive phenen, inšallah na ka merol mi romni, se našti, na džanav so ka kera bizi mi romni. Ili pa i romni ka phenol, ma te dol Allah te dol i duša me romeske, se našti so, na džanav so ka kera. So značinol akava? Jekh manuš našti razmislinol o životo bizi romni. Akava tu već phanlan to vilo e romnja, ili e romea, i romni, ili e čhavea, ili e bućaha, ili sa so mange tu. So značinol akava? Kaj ako tu phane to vilo avere džikasa osim e Allahija tebareke ve teala, o Allah šunen savi kazna ka del svakoniske so ka kerol akija buti. Samo bizo Allahi, phralalen, našti. Bizo sare šaj. Samo bizo Allahi našti. Te merzane, te rove so mulo to rom, ti romni, so mulo to dad, so muli ti daj. Sa u redu, te mrzane. Mrzanđa o pejgamberi alejhi salatu vesselam. Ama te phene, nane soske te živinav avdive. Ili pa te kukine. A džane amen o Roma kotar lilam te kukina? Kotro gadže. Okija kukinol kukavica, lastavica. Hem amen akatar isto nane džaizi te na kukine, a e mule. Bez endar sa mučinđa pe, niko na redinđa le. So te redinol? Allahu akbar. Značino, phralalen, kaj ako phanljan to vilo avere džikasa osim e Allahi azze ve dželle, ka džikerol tut jekh kazna. Kobor manuša, phralalen, avdive phanle, ka da jekh primeri, šaj dži ko but akate ka len la peske, ali akava i o dini, phralalen. Allah azze ve dželle mangol avdive akala lafija te vakerol pe. Kobor manuša isi so phanle po vilo cigara. Ma sar šaj me te mukhav i cigara? Sar šaj me te živinav o dive te džal mange bizo cigara? Sar šaj? O tu, mo phral, phanljan to vilo cigara. Hine purane, šunava, me romnja mukhav e cigara. O, mora, tu ka mukhe me romnja me cigara. Tu hem e romnja me cigara. Ali mukh la tu pošukar so oj te mukhol tut. E akava i te phane to vilo avere džikasa osim e Allahija tebareke ve teala. Jekh vakerol, jekh džando vakerol po događaj so desinđa pe leske. Phenol, jekh phen ali mange te pučol ma diso. Ali akija phen, phenol, hine jekh manušni, jekh džuvli, so phanlja pe. Palo so phanlja pe, hine la but poteškoće ko tro dad, soske phanlja pe, hem avdive isi maškar amenda but manuša so, kana i čhaj phanol pe, o čhavo mukhlja brada, a, problemi. O, dok i drogiraši, nisavo problemi nane. A? Dok i zinačari, dok i komordžija, nane be problemi. Samo brada ma muk, samo ma falin tu, šamija ma čhiv. A? Hem akava dad kerđa fitna, kerđa nepravda pe čhijake, akija čhaj, a? Našli ko tro kher. O Allah azze ve dželle manglja, dinđa le jekh rom, so phenol akija romni e šehoske, sa so jekh romni bi mangola ko tro rom, mo rom hine le. Našti te arakhav diso lošno ko tro mo rom. But šukar nakha, vallahi, dinđa amen jekh sajbija. But zamanglum akale me rome. Soske? Na hine mange samo rom, nego, pošto na hine ma više dad te phena, ov lilja o than me dadesko, me dijako, familijako, hem rom hine mange. Ali, ko dujto čhavo, jekh masek angleder te bijanol akija romni, merol o rom. Hem akana akija džal ko aka šeh, hem phenol: Šeh, soske desinđa pe akava? Pa but šukar nakhljam me hem ov. O šeh čitinol i situacija hem phenol: Tu phanljan to vilo te romeja. A ka sikavav tu jekh pravilo, phenol e Allahisko tebareke ve teala, hem šunen šukar savo pravilo akava. Akava pravilo na kinol pe parenca. Akava pravilo našti ka arakhe aver džikde jaštase ko dini. O šejh el Islam Ibn Tejmija phenol: O pravilo e Allahisko i tano: Ako tu phanljan to vilo džikasa diso averea osim e Allahija, o Allahi ka kazninel tu prekalo dova so tu phanljan tu lea. Pa lilja leske lake rome. Soske? Te vakerol lake, hem te vakerol amenge, so na phanljan tu šukar, isi le mahane akava so tu phanljan tu, dok samo Allahi nane le mahane. Ma phan tut averea osim e Allahija. Kobor cigardžije mule tane sostar? Ko tri cigara. Dok na kerde leske jekh rupa akate, ov na mukhlja i cigara. E kana kerđe leske jekh rupa akate ko krlo, tada phenđa: A, so kerđum me. O Allahi so kerol? Kazninol tu, a? Kazninol amen premalo dova so amen pobut mangljam. Subhanallah. Phenol: Ka dav tumen akava pravilo, hem phenol: Ka vakerav tuke pana jekh, phenol. Ama te de ma besa so ka smirine tu. Phenol: Vaker, šeh. Phenol: O Allah azze ve dželle hine ljubomorno ko tro to vilo so mangljam pobuder le, odoleske lilja tutar. Subhanallah. So manga akana te vakera, phralalen. Amen avdive sarinenca hinam phanle. Samo okolea so stvorinđa amen na hinam phanle. Sarinenca amen inam, o hatri akalesko ka džav ko bijav, o hatri okolesko ka kerav akava, o hatri okolesko ka ponižinav man, ali o hatri Allahesko ništa be na kera, subhanallah. Pa šaj ka kera jekh puti diso, odma ka perava odova so kerđam. Odma ka rumina odova so kerđam, subhanallah. Ka vakera pana jekh događaj, te phana akale tema. Phenol, hine jekh studenti ano Egipat. Avdive i baro učači. Lesko anav Abdurrašid es-Sufi. Pendžarutno. Isi le jekh glaso, maša Allah. Phenol, ov vakerol lesko događaj. Phenol, hinuma studenti ano Kairo, hinuma čorolo. Ov avol kotro Somal, Sudan, na džanav baš, kodotar, čorolo. Phenol, so desinđa pe, vallahi, dinđa ma harica bogatstvo, hem jekh studenti so ka kerol, phralalen, jašta se te kinol knjige. Pherđa pe knjige, kinđa knjige ta knjige. Hem, phenol ov, ma me na džanđum so knjige merinen pe. Mangol te džal khere, džal ko aerodrom, kana džal, okova so lol i karta, phenol, valjan te merina o knjige. Phenol, soske te merina o knjige? Pa phenol, valjan te, ako pobuderđan 700 kila, valjan te počine. A soske, phenol, o avioni našti phiravol? Na, na, šaj te phiravol, ama tu ka počine. Phenol, pa nane ma me pare, kaj te la pare me? Phenol, nane, tu isi tu duj šanse, phenol kova. Ili ka dža tu, o knjige ka čhona kate, ili o knjige ka džan, tu ka čhona kate. Birin tu tuke. Phenol akava, inša Allahu ta'ala, me ka džav khere me knjigenca. Akava phenol o manuš, pa nikad našti ka dža tu te knjigenca. Oh, Abdurrašid es-Sufi phenol, vallahi, te kerđa Allahi kaderi, me dža me knjigenca khere. Phenol, hine ma o let, o avioni palo sabah namaz, džav me, falinav o sabaj, angleder te falinav o sabaj, džav hem kerav jekh dova. Kerav jekh dova, o Allah ano Kur'ani sikavol amen sar te kera dova. Hem ov phenol adžukhar. Jekh dova phenol: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. So značinol? Koj okova so ka odgovorinol okoleske soj ki zor pobuder so Allah azze ve dželle. Ha? Kana ko ti tri strane isi o Allahi, ma dara, subhanallah. Šunen so desino pe. Phenol, kerđum i dova, hem phenol sar studenti, hine ma ko lo vilo, gele mange jasve. Kerđum i dova, hem gelum, dikhle ma sar studenti, falina o sabaj, phene mange, hajde tu iklov sar imami. Niklilum sar imami, čitinđum o Kur'ani sar sabale. Šunav palal jekh manuš rovol. Palo namazi, dikhav le ov rovol, hem phenol mange, kotar inan tu, vakerav leske, phenol, čitin, čitin, phenol, Kur'ani, panda čitin. Akava phenol, me pasošija hem karta ano vas, mangav te vakerav leske kaj valjan te džav. Dikhol ov i karta, phenol, ma tu so kere akate, hajde posiko ka našale tu avioni. Pa phenol, adžukhari mi situacija. Phenol, tu soske panda na čhičan te kuferija? Kaj valjan? Pa phenol, desinđa pe mange adžukhar hem adžukhar. Phenol, hajde manca. Ko dujto sprati. Phenol, razuminđum kaj akava o direktori aerodromisko. Džav me pal leste, phenol mange, vaker mange koj odova so na mangla te lel te knjige. Phenol mange akava, phenol leske. Phenol tu filan, akava phenol bujrum paša. Ha? Akana bujrum paša. Phenol sredin akale leske knjige sa hem neka džal. Sar phene tu paša. Lol o knjige, čhivol andral, džal. Dikhen akate. Te bi kerola akava manuš radi Allaha tebareke ve teala, o Allah bi nagradinol le. Nego ov kerđa sebepi o paša, hem na nagradinđa pe, hem ponižinđa pe. Subhanallah, phralalen. To rizk ano vasta e Allaheske. To životo ano vasta e Allaheske. To sastipe ano vasta e Allaheske. Kastar tresine? Kastar dara? So i amaro hali? Hem i dar isi la jekh granica. Na valjan te mislina kaj amen akana na valjan te dara averestar dži so. Normalno, ko tro lavi ka dara, ali isi granice. Avdive so desino pe maškar amende. Dara ko tro koronavirus, ama nakhavđam o granice, subhanallah. Manuš ulo psikopata ko tro koronavirus. 1% isi te mere ko tro koronavirus. Ma 100% isi so ka mere, so valjan te mere. Ama palem amen dara ko tro koronavirus, na dara ko tro melekel maut so ka ovel te lel amari duša. Manuša non stop maska, maska, maska. U redu, me razuminav, ali ma te ovel amen te nakhava o granice. Pana jekh poj dive ka phena e romnjaske, e romnjake ka phena Abstand bitte. A? E romnja da ka čhol amen dži kote kera Abstand. Subhanallah. Daran ko tro Allahi tabareke ve teala. Len tumare sebepja. Normalno. Hem pazinen, phralalen. Džanen ko ka nasvaljol ko tro koronavirus? Okova so but daral ko tro koronavirus. Soske akava jekh normalno, o Allahi del o nasvalibe. Ali me so šunđum okola so hine nasvale, džanđum len so on darandile but, hem nasvaljile. Soske akava i psihologija da, phralalen. Ako dara ko tro čoripe, ka anol tuke o čoripe. Ako dara ko tro nasvalibe, ko tro infraktija, infrakt dobinđa, soske non stop tuj mislino, ka merav, ka merav, ka merav, ka desino pe diso, ka desino pe diso. Pa so ka desino pe odova so pisinđa o Allah azze ve dželle, našti te desino pe aver diso. Ama amen dara, sarijendar, phralalen, dara. Osim ko tro Allah na dara. A sarijendar dara, subhanallah. A phralalen, so akava maškar amende? Kana i kote ti strana e Allaheske azze ve dželle. Ma dara. Pošukar i te mere korona, se bizo namazi. Ali o manuš maro, subhanallah. Čudno i o manuš. Prvo kana kerol dova, na džanol te kerol dova. Upotrebinol o dova, na primer, a šunđen but e romnjen, o, te merav me. Pa so kere dova te mere, tu zovi so ka mere. Tu ma ker dova te mere. Tu upotrebin akija dova te kere aver diso. O, te merav. Pa ma harčin ti dova, bre. Upotrebin te dorese diso, subhanallah. Ili pak kana kera dova, nane amen sabri. Manga odma, odma manga. Soske sikliljam ko Amazon. Avdive porosine, tajsarin, a, isi tut ki pošta. Vallahi, dži ko akasal, ama akava sikliljam amen. Ko tri tehnologija but, a? I manga odma, i manga hem e Allahi azze ve dželle te kera Amazon, na. Vallahi ka dol tu odova so zaslužine, hem odova so na zaslužine, ama ov džanol kana te dol tu. Oleske, phralalen. O Ibrahimi alejhi selam kana mangla te čhinol pe evladi e Ismaili, a? Soske o Allahi phenđa leske te čhine? Te durjol ko tro lesko vilo o evladi. Phenen o mufesirija, 70 puti mangla te čhinol. Ama na čhinol, soske o Allahi na dinđa sifati odoleske, odole čhurikake te čhinol. Kana Allahi na dol sifati, na čhinol i čhurik. Ama amen valjani non stop e Allahija te ova ko kontakt. Sa so desinol pe, ma korone, ma sa so mange. E Allahija valjani te povezina amen. Hem ništa aver. Sa so ka avol ko tro Allah azze ve dželle, odova i šukaripe tuke. Edžeben lil mu'min, phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ha? Čudo e muslimanija, e vernikoa. Kana desinol pe diso šukar leske, ov knačinol pe ko dova. Kana desinol pe diso lošno, ov kerol sabri, hem ov, o Allah e dole nagrada ka leske. Phralalen, te povezina amen e Allahija tebareke ve teala. Hajde akana te kera ko krajo, ko krajo, završina inšallah. Ko amaro vilo, akana te phravol, džiko, te ovel e mogućnost te phravol. So ka arakha akate? Andre, so ka arakha? A sar inam u stanju te phena, sar me so isi ma vilo, nane niko. Ama so isi andre čačemaske? Ha? So isi? So isi? Svako džanol, ma te vakera amen, me džanav tu so isi tu ko vilo. Na, me na džanav tu so isi tu. Ma tu vaker so isi tu ko to vilo. A Allah so phenela ano Kur'ani. O Allah na dikhol tumare trupja, tumare, a? Ličnosti. O Allah dikhol tumare vile, so isi ano vilo. Phenol jekh selefu salih, Bekr el-Halid, phenol: Ako andral šune panda jekh glaso, so vakerol tuke soske kerđan odova, kana kere da jekh harami, ili kana vakere diso lošno, džan ka hinan panda dživdo. A hinan tu dživdo, kana kere da jekh harami, a hinan dživdo, a osetine andral diso so phenol tuke pa na valjani, džan be. Ili tuke i sa autoban. Ili tuke tu sa so kere sa šukar. Odoleske, phralalen, molina Allah azze ve dželle, akala tikne lafija, molina Allah azze ve dželle te povezina amen leja. Se nane kaj ka naša amen kotar o Allah azze ve dželle. Vallahi, kerđa jekh soba, primer, jekh soba, hem jekh vudar. Tu mora te nakhe odotar, kotar o Allah azze ve dželle. Jani, tu rode akatar, hem čudo muslimani, pogotovo amare Roma, subhanallah. Nasvaljon, vakerđa amaro hodža kotar o džinja. Čudo, subhanallah. Svako manuš so nasvaljon, pogotovo Rom, nasvaljon kotar o džinja, nikome na phenol, hajde be te dža ko popo. Po stalno, hajde be, arakh mange jekh hodža te gilavo. Soske be hodža, soske rode hodža? Pa ki 40 berš na rodinđan hodža, kana rode hodža, soske? Soske andral džane kaj o hodža, ko hodža valjani te dža. A soske? Samo ko krajo te roda, a? Jekh pisinđa jekh tekst, phenđa: Ništa nane ako tu faline, ako na faline tu palo imami, a? Te falinol džiko ti dženaza anglo imami. Kobor manuša na falinen pe hič, ama te phene leske, tut ka čhiva ko grobo ko gadže. Ki men ka čhol tuke. Akana me puča pe soske, soske ka čhol amen ki men, kana ov na mangola kava. Vallahi, phralalen, but putja, subhanallah, čudina ma. Džav kotar o muhabetija džukhar, dikhav disave puranen, disave manuše, blago tuke te bešenge. Soske be blago mange? Pa so kera me šaj tu da te kere be? Me falina mo namazi, falin tu namazi. Blago tuke. Akava i diso so našti razuminol o manuš. Tu le lakmija ko džiko, so šaj te ove isto tu da pana pošukar. Soske? Ama čudo o insani tano. Molina Allahe tebareke ve teala, akala lafija so vakerđam, te oven iskrene mandar, te prihvatinol mandar akava Allahi sar šukar buti, te prihvatinol Allahi mandar prvo sar iskreno, pa molina Allahe azze ve dželle te len pouka hem tumen, phralalen, se valjan samo te povezina amen e Allahija tebareke ve teala. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dikhen e Devlesko hajri, guten Appetit. I za ku? Na, hina, da će. E, saran ka beši. Ikjul da vrme, bru. Pašo, hajde, hajde, pašo da će. Bismillah. Bravo si. Bravo. Proba si. Ja, džanima, ja, ma ti zna kako treba ovaj. Ti si doktori, ma. Bravo, džanima, Allah kraj. A o tekst bičhalda? Samo slučajno. Muklo si, muklo si, vidi. Kreci, mukle? Ja. Anglo sabah uništimo i sa korkori džabe i Palestina. Anglo sabah uništimo i sa korkori džabe i Palestina. Maru tu mi daj mire ranenge, se čejti ulum na e man gajla ni hari derti, anglal mo Allah sijum šehiti. Ah te ovel majne hiljada duše, Allaheske sa ka dav len sine. Ukli prala upre u Irako džennet. Maru tu mi daj mire ranenge, se šehiti ulum nane man gajla, se šehiti ulum nane man gajla. Maru tu mi daj mire ranenge, se šehiti ulum na e man gajla ni hari derti, anglal mo Allah sijum šehiti. Ah te ovel majne hiljada duše, Allaheske sa ka dav len sine. Šumnal ka šuko zar na dikhejali, sar čhinena e tikne maksumen. Roj Dive tiknengoro žalno vikinena, ka pomožinen man i phralalen. Rojbe tiknengoro žalno vikinena, ka pomožinen man i phralalen. Maro tu mi daj mire ranenge, se šehiti ulum, nae man gajlani hari derti, anglal mo Allah, sijum šehiti, ak te ovel majne hiljada duše, Allaheskesa ka dav len sine, ak te ovel majne hiljada duše, Allaheskesa ka dav len sine. Ukli phrala upre, ujral ko dženet, ti duša parni ko rati tani. Nae man gajlani hari derti, anglal mo Allah, sijum šehidi, ak te ovel majne hiljada duše, Allaheskesa ka dav len sine. Ak te ovel majne hiljada duše, Allaheskesa ka dav len sine. Hajde, hajde. Bentovini fazoni, katar kaj le udar nama, hajde. Vallahi. Kad je dat, kad je se bit. Osman. Osman. Abi, abi. E dikhav ko ahireti, te setinel man o muslimanja tane phralja. O Allah ko Kur'ani phengja. E Allahe, me molinav svako dive lestar rodav, čačutno phral man te ovel, daveti man so ka kerel, čačutno phral man te ovel, daveti man so ka kerel. Ked len ko muj me ka dikhav ko ahireti, te setinel man o muslimanja tane phralja. O Allah ko Kur'ani phengja. Te tu godi ki tiri taj, sar oj tut bajra kergja, kozom rakja oj na sukja, ko to šero oj rumgja. Akana tu ked bajrilan, bistergjan phure dejan, mangljan bare šuže vrda, našljan tu ki Evropa. Hajde phrala sigjar, kere ki ti dajra, nae la koj te dikhel, phuren takati nae, tiro dad hem tiri daj, te duj dijamantija, te muli oj o lami, so ka ovel to ali. Hajde phrala sigjar, kere ki ti dajra, nae la koj te dikhel, phuren takati nae, tiro dad hem tiri daj, te duj dijamantija, te muli oj o lami, so ka ovel to ali. Te tu godi ko tiro than, dive rat buti kergjan, keda tu diso ka rode, mazumi te na ove, tari sofra ov uštingja, počajlo tu te ove, a tu len akana meklan, telefoni na vazde. sigjar, khere ki Tita iran, nae la koj te dikhel, puren takati nae, tiro dad hem tiri daj, te duj dijamantijan, te muli oj holjami, so ka ovel to ali. Ajde phrala sigjar, khere ki Tita iran, nae la koj te dikhel, puren takati nae, tiro dad hem tiri daj, te duj dijamantijan, te muli oj holjami, so ka ovel to hali. Daj da ptica džennetska, bude mala zelena, da džennetom poletim i na rame da sletim. Ahmedu pejgamberu da ga gledam u zoru. Ahmedu pejgamberu da ga gledam u zoru. Ja bih ptica postao, sa tijelom se rastao, samo da Muhammed me rukama pomiluje. Džennetom bih letio, Tuba kroz nje zakrio, u sabah bi Ahmeda s vrkutom dozivao. Pa kad krila raširim, na Ahmeda da mirim, nek se svako raduje, kad ga miris opije. Moćusa je to miru, pejgamberski to jeru. Moćusa je to miru, pejgamberski to jeru. Ja bih ptica postao, sa tijelom se rastao, samo da Muhammed me rukama pomiluje. Džennetom bih letio, Tuba kroz nje zakrio, u sabah bi Ahmeda cvrkutom dozivao. Ako vidiš, Ahmede, jednu pticu mahlenu, saznaćeš, pejgambere, moju dovu primljenu. Moju dovu primljenu, moju dovu primljenu. Na dunja te ne vide, pa me tuga obuze. Ja bih ptica postao, sa tijelom se rastao, samo da Muhammed me rukama pomiluje. Džennetom bih letio, Tuba kroz nje zakrio, Sabah bi Ahmeda cvrkutom dozivao. Si. Si. Elhamdulillah, e Allaheske, tut ov so bičhalgja amenge, Kur'ani čačipa, tuja ov bičhalgja, sa rahmeti sa e alemenge, Kur'ani čačipa, tuja ov bičhalgja, sa rahmeti sa e alemenge. Ja Rabbi salli alejhi Muhammed, Muhammed. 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 Salavatija okola so ale baši tuke, mangle ja Resulallah, ko vile lengere nuri silen, ilači sian tut olenge, ko vile lengere nuri silen, ilači sian tut olenge. Ja Rabbi salli alejhi Muhammed, Muhammed. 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 Najšukar insani ki dunjaja sian, taro Allahi birimo sian, alal amenge e Islameja, sikagjan amen sar te dživdina, alal amenge Islameja, sikagjan amen sar te dživdina. Ja Rabbi salli alejhi Muhammed, Muhammed. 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 Muše zemren me iman, merle zallale Kur'an. Se kjave aždrite nur, i vetmi dini pranu. Buše zemren me iman, merle zallale Kur'an. Se kjave aždrite vetmi dini pranu, pa islamska lumturin gjithat mirak tu iki, shpëton vetin ti orla, tjetër rrugdaljen nuk ka. Pa islamska lumturin gjithat mirak tu iki, shpëton vetin ti orla, tjetër rrugdaljen nuk ka. Kur dëgjoj vlla ezan, merr abdes e fal namaz, shpëton vetin ti orla, na ahiret en ke dunja. Kur dëgjoj vlla ezan, merr abdes e fal namaz, shpëton vetin ti orla, tjetër rrugdaljen nuk ka. Nandër gove me di drita, me Kur'an me sunet, Muhammedi ton te dashur, na ek zohesh pejgamber. Nandër gove me di drita, me Kur'an me sunet, Muhammedi ton te dashur, na ek zohesh pejgamber. Si ti hem syrit mos qa, babalo ti sun tamba, ju kam rrit me shum gazep, e qish baben e ladve. Ju martova me vafri, po drita e sy vetmi, Ahmedica jo mezi, si pačlipa tu jurni. Prijadićem keninda, me dut juvem kenira, nje dešir baba e ka, pom da špirti me ju pa. Prijadićem keninda, me dut juvem kenira, nje dešir baba e ka, pom da špirti me ju pa. Kam nje lutje Zoti, ma e fort me jep durim, Ya Allah, dergo rahmet, mos ma me zo shpirtin me. I betua katër, jam shpërvuar shumë rënd, jam vervuar, nuk po shoh, mu takue nuk ju njoh. Prej adi që m'keni nda, me dut juve m'keni vra, një dëshirë baba e ka, konda shpirti me ju pa. Prej adi që m'keni nda, me dut juve m'keni vra, një dëshirë baba e ka, ponda shpirti me ju pa. Prej adi që m'keni nda, me dut juve m'keni vra, një dëshirë baba e ka, ponda shpirti me ju pa. Çka kenti oj zemër, tu ka ushtu imani. Çka kenti oj zemër, tu ka ushtu imani. Mua i Kurani, knaqsi Ramazani. Mua i Kurani, knaqsi Ramazani. Lexo e Kuranin, deri n'kot iftarin. Lexo e Kuranin, deri n'kot iftarin. Fjala e Allahut, ligji besimtarit. Fjala e Allahut, ligji besimtarit. Koha e syfyrit, fjala dhe pendimi. Koha e syfyrit, fjala dhe pendimi. Sa e sa te mira, ti e pagjerimi. Sa e sa te mira, ti e pagjerimi. Ezani xhamive zbukuron qytetit. Ezani xhamive zbukuron qytetit. Na shkruaj, Zot, emrat listat e xhenetit. Na shkruaj, Zot, emrat listat e xhenetit. 10 natet e fundit, eshtë nata e Kadrit. 10 natet e fundit, eshtë nata e Kadrit. E lusim Allahun, na liron pjer zjarit. E lusim Allahun, na liron pjer zjarit. Pajdo hinder veti, o bihte islamit. Pajdo hinder veti, o bihte islamit. Një trup te bashkuar, ta presim bajrami. një trup të bashkuar, të presim Bajramin. O manuš avdive ulo, robi dinareskoro, robi dinareskoro, a na Allaheskoro. Robi dinareskoro, a na Allaheskoro. Dikhena ko dživdipa, te keden barvalipa, anglo Allahi maj baro, nango per, nango kaj klova. Anglo Allahi maj baro, nango per, nango kaj klova. Allah dova kerava, dinarestar arakhma, te khuvgja mange ko kalbi, ka bistrav tut Allahi. Te khuvgja mange ko kalbi, ka bistrav tut Allahi. A tu sija najmanglo, jaračija sarengoro, samo man te zamange, na valjani o dinari mange. Samo man te zamange, na valjani o dinari mange. Robi dinareskoro, ama šejtaneskoro, o dinari ki godi, barvalipa ko kalbi. O dinari ki godi, barvalipa ko kalbi. Agjaar na valjani, adžikerel tut o džehenemi, ka avel o dive, ka rove pišmani ka pere, ka avel o dive ka rove, pišmani tumen ka peren. Allah dova kerava, dinarestar arakhma, te khuvgja mange ko kalbi, ka bistrav tut Allahi. Te khuvgja mange ko kalbi, ka bistrav tut Allahi. A tu sija najmango, jaračija sarengoro, samo man te zamange, na valjani o dinari mange. Samo man te zamange, na valjani o dinari mange. Alo, koki grupa, be? Džani. Čhavre te ćero. Pala kami te čhavre te ćero. Okej, a? Čka kanzo gunče počan, kalan špi, kalan vatane, kalan motra evlaznije, kalan gurbetlije. Kalan motra evlaznije, kalan gurbetlije. Čka kanzo gunče vajton, po vajtones po kendone. Kalan mič, kalan šošlije, kalan gurbetlije. Kalan mič, kalan šošlije, kalan gurbetlije. Čka kezo česten zendžumi, athuna taku tenzuni. Ake buke, ake uja, pot plak thydhe i huje. Ake buke, ake uja, pot plak thydhe i huje. Delnende nanem jer, ek čurugen dimen vere. Ek čurugen nanen gradi te na tlenderen habe. Ek čurugen nanen gradi te na tlenderen habe. Elena pote pret, pojrun molat vjet per vjete. Fe hubir vatanin tan se gurbeti aštoj rane. Fe hubir vatanin tan se gurbeti aštoj rane. E, oj pejgamberi alejhi selam, ki hadisa vakergja, kan te daja te dade, tume ko Allahi spasime, tume u tuke than ko dženeti, familijaja te ove. Oj pejgamberi alejhi ve selam. E, oj Muhammedi alejhi selam, ki hadisa vakergja, kan te daja te dade, te ko Allahi spasime, te u tuke than ko dženeti, familijaja te ove. Oj pejgamberi alejhi ve selam. I dorsma male sonte jakanise, paskanar mi džefare fise, perajko ti oj zoti špise. Lum, lum, lumetna bani, mašallah. Nusjalan ribaj kunor, zemralan smalmevor. Lum motra četka, ma i mirivlan. Qofshi baš prijete mot, ljube kov ti mali zot. Qofshi baš prijete mot, ljube kov ti mali zot. Po thoj baba zemre plat me gëzime, ma e mira dite jetes time, i mali vogel son te jem tubue, biri im për ti jem tuj knue, darsmen tane jena tuj festue. Lum, lum, lum etna, bani mašala, nusja landri bajkunor, zemrana nesmal me vor, lum o tračetka, ma i mirimla, qofshi baš prijete mot, ljube kov ti mali zot, qofshi baš prijete mot, ljube kov ti mali zot.